Чӑваш Республикинчи культура ӗҫченӗсемшӗн паян икӗ хут уяв. Вӗсем професси уявне тата культура министерстви йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 1936 ҫулхи пуш уйӑхӗнче республикӑри халӑх комиссарӗсен канашӗ ҫумӗнче ӳнер ӗҫӗсен управленине туса хунӑ. Ҫак пулӑма халалланӑ савӑнӑҫлӑ уяв Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Культура ӗҫченӗсен професси уявне халалланӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче пуҫланчӗ. Унта йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле тӗрлӗ вӑхӑтра министр пулнисем, культура учрежденийӗсен ертӳҫисем, культура ӗҫченӗсем, тӗпчевҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Тытӑмра ҫивӗч ыйтусем сахал мар. Вӗсем паян е ӗнер кӑна сиксе тухман. Сирӗн пуян ӗҫ опычӗ вӗсене татса пама пулӑшмалла, терӗ Чӑваш Ен культура министрӗ Светлана Каликова ҫавра сӗтеле уҫнӑ май. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кадрсем ҫитменни. Ялта клубра ӗҫлекен ҫынсем нумайрах пулмалла тесе шутлатпӑр. Вӗрентӳ организацисем тата нумайрах тӑрӑшса ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен творческий коллективсенче ҫынсем, ҫамрӑксем нумай кирлӗ. Кашни тапхӑрӑн хӑйӗн ҫитӗнӗвӗ, йывӑрлӑхӗ пулнӑ. Николай Медведев иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче культура министрӗн пӗрремӗш ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. 90-мӗш ҫулсен варринче ҫулсем питӗ укҫа енчен питӗ йывӑр пулса. Ну, пурпӗрех пуҫа усса ларман, укҫине тума тӑрӑшнӑ, ӗҫсем те туса ирттернӗ, тӗрлӗрен йышши республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнчи проектсем туса ирттертӗмӗр. «Поет село родное» пулчӗ ҫавӑн пек. Вӑл кунта вара сакӑр регион килсе кунта. Вот как раз ӑна Акатуй вӑхӑтӗнче ирттертӗмӗр Труд стадионта. Пӗрлештернӗ хор пулчӗ, чӗрлӗ юрларӗ ун чухне. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ. Культура тытӑмне халӗ патшалӑх ытларах тимлӗх уйӑрать. 2020 ҫулта кӑна ӑна аталантарма 4 миллиард тенке яхӑн тӑкакланӑ. Ку 2010-мӗш ҫулпа танлаштарсан 3 хут нумайрах. Пирӗн Шупашкар районӗнче те Кӑшавӑш библиотекине ҫӗнӗ питӗ чаплӑ туса хучӗҫ. Питӗ нумай халӑх килсе курчӗ унта. Хам та кайса курнӑ, питӗ чаплӑ, ҫӗнӗ, электронлӑ майпала нумай усӑ кураҫҫӗ. Нумай кӗнеке вулама ачасем килеҫҫӗ. Клубсем ҫӗкленеҫҫӗ, модельлӗ вулавӑшсем уҫаҫҫӗ. Ҫапах та ҫамрӑксем культура вучахне ӗҫлеме ӑнтӑлмаҫҫӗ. Ҫакӑ пӑшӑрхантарать те клуб тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫленӗ Ирина Беспаловӑна. Ҫамрӑксем пит васкасах килесшӗнех мар. Пӗрремӗш вӑл укҫа-тенкӗ, ӗҫ укҫи сахал. Иккӗмӗшӗ халӑх та питӗ мӗнрех ҫӳрет кӑштах хӑш-пӗр клубсенче. Клубӗсем кивӗрех, ҫавӑн пек клубсем те пур. Вӗсене ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Пачах та пурне те пӗр вӑхӑтрах туса пыма май ҫук. Ӗҫ укҫи ӳстерсен ҫамрӑксем ытларах килессе шанать культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавах та хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакансем ҫинче тытӑнса тӑрать культура тени. Ҫакӑн пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем вара пирӗн чылайӑн. Вӗсен пысӑк йышне професси кунӗнче патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Культура аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисем хисеплӗ ятсене, орден-медале, тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.